Yián hóbor óilde ki community lla ekkán hóbor zanabilla ki tuáñrare cíkadde Rohingyar mazé Catholic Charities Milwaukee ttu. Aijja añára hoiyúm de ére ki bodolle tax or mazé 2024 or. Yíanoré hoóde ki standard deduction, yíanor bare ma añára age zaiyóre arekka buzái diyum. Standard deduction hoóde ki íba uggúa tiañ, zibá añára tuáñr loi félaiyum, tuáñr income ottú, tuáñr hamani gonibar agottú. Dóro na zodi endilla óile, ze tuáñr hamani 25,000 tiañ óiye, ar tuñí ekala manúic óile, tuñí ínttu 14,600 tiañ homai faribá, ziín tiañ íba tuáñre edduror mazé tax foribó de. Ar tuñí zodi arekka bicí homaiyóre deháito sailé, tuáñttú aró hom tax diya foribó. Yían añára hoiyúm de ki yíanor mazé hondilla óibo. 2026 or mazé tiañ uggúa single manúicottú ekalattú diya foribó de 14,600 tiañ homaiyóre dehái faribó. Biyata dunú zone mili, beça-beçi dunú zone miliyóre goródde óile tax file óile 29,200 tiañ. Ar zodi góror dhoóñr ekzone goródde fuain deháiyóre óile 21,900 tiañ homai loi faribó. Endilla gorí zeto tuñí bicí deháiba, tuáñttú, tuáñr hamani, eto tuáñttú hom tiañ diya foribó, tuáñttú tiañ basibó. Añára aijja hokkán neya jinís, neya hotá cíkiyum. Cúrugán óilde income. Income óilde tuáñr hamani, tuñí ham goríyoré faiyó de ín. Arekkán óilde ki refund. Yían óilde ki tuñí faiyó de wafes, government e tiañ diyé de tuáñre, tuñí tax file gorí baden. Arekkán óilde deduction. Yían óilde ki tuáñr hamanittú tuáñr ítara haçiyóre dehábo, ekka mazé tuáñttú tax hom diya foribó. Hossá dehábo de. Yíala añára hotá hoiyúm de ki maincé standard deduction buli hoó, íno gorí faribó. Ín óilde ki tuñí zodi ére fanná foredde student óile, tuáñttú ére tiañ, fannálla tiañ boijjé de ín tuñí wafes fai faribá, ín deháiyóre tuñí kessú loi, wafes loi faribá, hossá dehái. Antú tuáñttú zodi fuain tákile tuñí child care or mazé diyé de óile, ín yó ítara tiañ dóre tuáñre hossá yían dehái loi faribá. Ar zodi tuáñttú ín buzá no aidde óile, tuñí ín tuáñr zere zaiba tuñí tax goittó, ítarattú fusár loi faribá. Tuáñr hamani deháiba de ín loiré zibá standard deduction buli hoó tiañ haçibó, íba tuáñr hossá deháiyóre gorí fare de. Ín, índilla óile tuáñttú hom tiañ, bicí tiañ dehái, hom, bicí hossá dehái, bicí tiañ faiba, tiañ zintú bicí faiba, ín tuñí tuáñr hossálla estemal gorí faribá. Tuáñr hossá tákile, e time or mazé beggún mongó ói giyé de, tuñí góror mazé gas di faribá, hána loi faribá, ar tuáñttú oinno kessú hossá tákile ín gorí faribá. Ítalla tuáñra beggúne sóiyi gorí time or mazé tax file gorí felaiyó, zibá bicí óre standard deduction asé, íbar faida tuliyó. Tuáñra zodi buzí no farile, íba hondilla óibo, tuñí zere tax goittó zaiba, ítara manúic ítarattú fusár loi faribá. Zodi tuñí gorí no faro de óile, yá tuáñttú deri ói giyé de óile, tuáñttú aró time lage de óile tuñí yíanoré barái faribá. Barái de de, baráiyóre íba óibo de ki 10 macór 15 tarikká 2025 fán, eto din fán gorí faribá de. Cúkuriya fúinno de yíanolla. Tuñí yían ekkán zoruri hóbor, tuáñr góror maincór loi yó mocuwara goijjó, beggúnoré zanai diyó. Thank you to our sources who provided information for this video and to our interpreter today. Thank you to our partners at Milwaukee Public Schools for providing interpretation. This video was made possible by the generous support of our grant funders.